Hola, yo soy la señora Gronert y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido de la letra W en inglés. En inglés, la letra W se llama W. W. Dígale conmigo. W. W. Muy bien. This is the letter W. Este es la letra W. En inglés, la letra W tiene el sonido de W, W, W. Para pronunciar el sonido correcto, tiene que comenzar con la boca en la forma de un círculo, así. Está abierta un poquitito. Después tiene que abrir la boca un poquito más. Todo el tiempo la lengua está en el medio de la boca, así. W, W, W. Muy bien. Practica conmigo. W, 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 W. Muy bien. Una palabra muy común que comienza con la letra W en inglés es water. Water. W, W, water. Agua. Water. Otra palabra muy común que comienza con la letra W en inglés es win. W, W, win. Win. Ganar. Win. Muy bien. Recuerde, en inglés la letra W se llama W y tiene el sonido de W, W, W. The letter W says W, W, W. Muchas gracias por venir y aprender conmigo. Ojalá que nos vemos muy pronto.